Tegelikult oli teada see, et meie ID-kaartide sertifikaadid on lahti muugitavad pool aastat tagasi. Miks Eesti riik ja tema valitsusametnikud sellest nii hilja teada said? Kas see räägib, et Eesti on mõttetu ja väheoluline riik? No, selline väide on olemas, jah, et see partner, kes Eestile neid kaarte tarnib, et tema teadis juba aasta alguses sellest ja siis teatud suurfirmadega koos nad seda asja lahendasid ja Eesti riigile keegi ei öelnud. Miks te just nüüd kutsusite riigikaitse nõukogu kokku? Lühike vastus on kindlasti see, et ei tahtnud lasta head kriisi raisku minna. Me ei ole korraldanud sellist laiaulatuslikku õppust, et mis juhtub kui. Ja nüüd mängis elu meile selle võimaluse ise kätte. Analüüsisime, kuidas me hakkama saime ja mõtlesime, mida edasi teha. Et järgmine kord, kui meid jälle peaks tapama kriis ja meil ei ole mõtet teha endale illusioone, et mitte kunagi enam sarnaseid juhtumeid ei esine, oleksime jälle paremini valmis. Nõude sisu. Ma avalikkuses täna kommenteerida ei soovi. Ma kinnitan teile, et Eesti riik on oma kahjud, oma huvid kokku löönud ja vastava nõudega lepingupartneri esitanud. Ja veel kord, advokaadid teevad oma tööd väga hästi. Eks seda juhtub ikka, et rahvas nagu tuleb siia, siis tal selgub koha peal, et tegelikult tal ei olnudki vaja siia tulla. Ta tuleb igaks juhuks, sest ta kuulis uudist, et peab tulema koha peale. Kas teil ei ole õnnestunud ise nii-öelda arvuti teel neid sertifikaate ära uuendada? Probleemid koodidega. Kaotasin need PIN-koodid ära. Muidu oleks saanud vist. Kas see pikk järjekord teid hirmutab ka täna? Täna mitte. Et võtsite kohe aega selleks? Jaa, absoluutselt, sest päev on viimane. Aga natuke praegu kahetsete ka, et varem ei teinud seda? Tähendab, elus ei saa midagi kahetseda. Peab tegema uuesti paremini. Meie võtame igat inimest võrdsena teistega ja kui tal on mure, siis ta peabki tulema PPA teenindusse ja me lahendame selle mure. Aga eks oli ka selliseid juhuseid, kus ametnik küsis, et kas te kasutate oma ID-kaarte elektrooniliselt ja siis ta sai loomulikult vastuseks, et jah, et muidugi kasutan, mul on vaja uuendada ja kui siis ametnik oli kaardi ära uuendanud ja uue PIN-ümbriku andnud, siis inimene küsis, et aga mis ma sellega teen, et ma ei ole kunagi PIN-koode kasutanud. Kas teie oma ID-kaartiga kuidagi elektrooniliselt kasutate? Ma ei ole senini kasutanud, aga nüüd ma hakkan kasutama ka. Nüüd hakkate, miks siis? No nii samu. Ikka on tarvis. Kõik uueneb ja mul ka siis tarvis ikka kaasas käia. Teavituse osa ikkagi teeb teile muret, et Eesti riik sai sellest tegelikult üsna hilja teada. Me arutasime tõepoolest, et millised peaksid olema need garantiid meie jaoks, kui me paratamatult ju sõltume rahvusvahelisest tehnoloogilisest keskkonnast ja sõltume ka ettevõtetest, kes meile tarnivad meie e-riigi vajalike komponente. Et kuidas esiteks vältida, et me satuksime monopoolsesse sõltuvusse mõnedest tarnijatest ja kuidas tagada, et teavitus toimiks, sest põhiprobleem siin oli see, et on rahvusvaheliselt kokkulepitud juhtumiteavitus, aga meil ei olnud juhtumit. Juhtumi me hoidsime ära, meil ei olnudki ühtegi lahti häkitud kaarti. Et kuidas see sellisel juhul võiks paremini toimida, sellega peame me tõepoolest ka tegelema. Keegi kirjutas mulle, et kas RIA peadirektor on juba esitanud tagasiastumisavalduse ja juhul kui ei ole, kas selle põhjuseks on siis mitte toimiv ID-kaart.